Neng kagak sholat, Neng? Biasa perempuan. Aduh, aku bingung. Apa aku harus cerita yang sebenarnya kepada Bang Ramdhani? Apa? San! Tapi abang. Tiara. Tiara sama siapa itu? Ini kesempatan gue buat ngabisin dia. Hei! Siapa lo? Oh, ternyata lo di sini. Lo pasti bagian dari lima jawara Betawi. Nih Ari, gua habisin lo. Kurang ajar nih manusia ini. Mana lo? Kabur lo? Siapa lu sebenarnya? Lo kagak perlu tahu siapa gue. Yang jelas, gue kudu ngabisin lo. Gak segampang itu lo mau ngabisin gue. Lagian salah gue apa sama lo? Lo mau tahu salah gue apa? Lo ngalang-ngalangin gue untuk menguasain tanah kulon. Oh, jadi itu masalahnya. Antek-antek pengkhianat negeri. Lu pikir lu siapa yang menguasai tanah kulon? Emang nih tanah punya nenek moyang lu? Lagi juga wajar gua ngalang-ngalangin lu. Lantaran kerjaan lu suka meres rakyat. Lu suka memperkosa. Dan lu suka ngebunuh. Jangan sekate-kate lo. Asal lo tahu, gue terpaksa ngelakuin begini lantaran keadaan keluarga gue. Lagi juga, apa urusannya sama lo? Hah? Lu kayak gile lu. Keluarga lu lumpanin duit haram. Gimana mau berkah hidup lu? Mendingan sekarang lu tobat. Sebelum gua habisin lu. Hah? Pakai ceramain gue lu. Banyak bacot lu. Ugh! Ampun, Bang. Cukup, Bang, cukup. Cukup, Bang. Ampun, Bang. Bangun lo. Siapa yang nyuruh lo? Anu, Bang. Aye disuruh ame. Woi! Bangun lo. Siapa yang nyuruh lo? Aye disuruh ame Abah Singit. Abah Singit. Siapa Abah Singit? Abah Singit, dia itu pengikut jin hitam. Oh, jadi dia pelakunya. Pengikut jin hitam. Kurang ajar. Lu bilangin sama Abah Singit. Nih, gua Ramdhani. Gua nyariin dia. Lu inget, lu sampein pesan gua. Iya, Bang. Bang, tunggu, Bang. Bang, Bang, tunggu, Bang. Tunggu, Bang. Ada apa lagi lu? Aye, aku salah, Bang. Apa yang Aye lakuin selama ini salah, Bang. Aye mau tobat, Bang. Kalau boleh, Aye ikut Abang. Alhamdulillah, kalau emang lu sadar. Dan kalau emang bener lu mau tobat, lu boleh ikut gua. Ayo dah, kita lanjut perjalanan. Bang, Bang. Apa lagi sih lo? Ini, Bang. Tadi maksud Abang lanjutin perjalanan. Lanjutin perjalanan kemana? Bawel banget sih lo. Udah lu ikutin gua aja. Iya deh, Bang. Aduh, lama banget Bang Ramdhani. Samin dan Bang Ramdhani. Mereka jalan berdua. Apa mungkin mereka telah mendamaikan diri? Neng. Samin? Iya, Tiara. Oh, Neng jadi namanya Tiara. Iya, Bang. Ya, Abang baru tahu. Jadi lo berdua udah pada kenal? Iya, Bang. Dia juga murid Abah. Iya, Tiara. Gue mikirin omongan lo yang waktu itu. Sekarang gue udah tobat. Gue udah sadar bahwa selama ini yang gue lakuin salah. Jadi sekarang Abang mau kemana? Gua harus melanjutin perjalanan gua ke perburuan. Itu bang. Boleh kagak? Aye ngikut. Aye juga bang, boleh nggak kalau Aye ikut juga? Jadi lu berdua pada mau ikut? Kagak apa-apa. Ada satu syarat nih. Lu harus benar-benar berubah, lu benar-benar tobat. Nanti kita belajar di sana bareng-bareng. Baik deh bang. Siap bang. Ayo dah, kita lanjutin perjalanan perguruan. Ayo bang. Ayo. Akhirnya, Samin dan Tiara sadar akan perbuatannya, dan keduanya memutuskan untuk ikut dengan Ramdhani. Akankah perjalanan mereka ke perguruan akan lebih banyak lagi halangan dan rintangannya? Nantikan episode selanjutnya.